läksin Laidu vaatama, mul päkapikud käisid meid vaatamas, võibolla teen ise ka väikse jala keerutuse. Aga ma arvan, et see oleks täitsa hea mõte, tulge. On see. Vaatame, et jõulu on ostetud. Noh, eks paik ostetud. Noh, ma ei tea, kui ma just neid oskan, aga noh, ma olen suhteliselt kiiret, mitte õppin ära kõik asja. Ma mida proovid? Poisid ütlevad, vaba kohtundad. Noh, eks ma proovid. Jõulu on võtled, et kiinna ka käed. Nendega. Ei, nendega ma ei tahagi tantsida.
nii vaigast ära! Yeah.